I ddechrau, mae pobl hefo arian a chyfalaf yn buddsoddi'r arian mewn i'r busnes. Dydyn nhw'n gallu gwneud y gwaith eu hunan, felly maen nhw'n cael gweithlu bach ynghyd â deunyddiau a threiliau eraill. Maent yn talu am y dull cynhyrchu. A phan mae'r cynnyrch yn cael ei greu a'i werthu, mae'r elw yn mynd ymlaen i'r buddsodwyr, cyfrandalwyr neu'r bwrdd. Wedyn maen nhw'n cael fwy o weithlu a fwy o deunyddiau, fwy o le, fwy o gynnyrch, ac mwy o elw. Ond pwy sydd yn elwa o hyn? Y buddsodwyr. Mae fwy o arian yn mynd i un lle. Ond beth am y gweithlu? Ydyn nhw'n cael eu talu'n teg? Ydy'r cymuned fod nhw'n byw ynddo fo yn ffynnu? Gyda perchnogaeth gymunedol, mae'r gymuned yn buddsoddi yn creu'r fenter gan ddefnyddio'r arian sydd yn cylchredeg o fewn y gymuned honno. Pan fydd y cynnyrch yn cael ei werthu, bydd yr elw yn mynd yn ôl i'r economi gylchol. I'r planed, i'r pobl, ac yn ôl fewn i'r fenter, mwyn cael fwy o weithlu ac fod hwn yn galluogi i'r gymuned ffynnu. Dyma cysyniad sylfaenol o fenter gymdeithasol. You know, if it's the right thing to do and it's driven by the right values and the right purpose and the right vision, and that vision and that purpose is all about improving the community in which you live, and that community could be the community of the building, or it could be the community, it could be a village, it could be a street. It doesn't, you know, community means different things to different people. And I guess, you know, what everything I've heard is about that none of this started because anybody wanted to make money. Yeah. It was actually because people couldn't afford to do the things that could enrich their lives on their own, or within the constraints that those establishments and institutions place on them. So, you know, I think it's just fantastic that we can hold all of these examples up and say, don't let anybody tell you that it can't be done. Cwmni ymbarel, neu cwmni parasol ydy cwmni cymunedol broffestyniog. Mae o'n gweithredu fel rhyw fath o fenter sydd yn cysylltu mentra cymunedol ardal broffestyniog, sicrhau bod y mentra yna'n cydweithio, rhannu adnodda a datblygu ar y cyd. So we set up in 2019 like a lot of the statutory services that people can go and get support have been removed from the town, so we just didn't have anywhere to go, so we set it up with support from the lottery in 2019, and it's basically so many people can come in for whatever support they might need, which will to do with benefits, energy advice, tax advice, we've had homelessness, we've got food support, all sorts of stuff really. Mae Natur Cyfalaf yn social enterprise yn Blaenau Ffestiniog. Mae gennym ni 2 ganolfan. Mae gennym ni ganolfan beicio sydd wedi lleoli i fyny'n Llechwedd, a mae gennym ni'r ganolfan yma da ni yn wan, sef ganolfan gwybodaeth i ymwelwyr, ond i wneud y ganolfan gwybodaeth gweithio, da ni hefyd yn siop, oriel a te coffi. Da ni'n gyflogi rhwng 14 a 20 o bobl trwy'r flwyddyn. Mae'r bobl yna i gyd yn fyw o fewn 14 milltir. Da ni'n buddsoddi'r arian da ni yn wneud yn ôl i'r gymuned. Mae seren yn benodol yn edrych ar ôl ac yn rhoi cymodd i bobl a oedolion efo anabledd dysgu. Da ni'n edrych ar eu hola nhw, da ni'n rhoi cymodd nhw, da ni'n rhoi cyfleuon nhw sy'n hollol bwysig wrth gwrs. We started from very humble beginnings in 1997 and we currently offer domiciliary, day and respite care. Mae ni yn y Pengwen yn Llanffestiniog, tafarn gymunedol. Hynny ydy y pentra sy'n bia fo, y pentra sy'n ei redag o, y ddemocrataidd drwy gyfrandalwyr, 200 ohonyn nhw. A da ni reit falch o be sydd wedi cael ei gyflawni i styrio bod y lle ar fi'n cael. Da ni yma yn y Warws Werdd ar y funud yn Gaernarfon. Da ni ar y stad Cipin yn Gaernarfon. Hwn di'n prosiect ail ddefnyddio, ailgylchu dodrefn a dillad. Draw ar ochr arall i'r stad, mae gennym ni caer gylchu lle mae llarpio papur ar gwaith yna mynd ymlaen. A wedyn hefyd yn Gaernarfon mae gennym ni prosiect beics a llofft llesiant. Ond y brif pwrpas ydy bod ni'n lleoli unigolion efo anabledd dysgu nôl yn eu cymunedau fel petai.
So felly, dyrot pa prosiect da ni yn efo, os da ni'n Gaernarfon neu'n Waun y brif pwrpas ydy creu lleoliadau mwyn rhoi profiadau gwaith a bod unigolion hefyd yn gallu cyfrannu i gymdeithas ac hefyd yn gweithio tuag at elwa y gymuned yn gyffredinol. Into long-term options. So this area here, you're going to traffic settlement. Everyone that was coming in to help were men, and so I had to try and empower them whilst maintaining my own boundaries as well. So it was a journey for me, you know. And then in terms of the children, like I love them like my own, and they're the same with me, you know. They do absolutely anything for me. Tertyn Llan, da ni yn Mhentre Llandwrog, rhyw 5 milltir o Gaernarfon, a fe brynon ni ein tafarn leol 2 flynedd yn ôl bellach, 2021, ar ôl codi dros 450 o filoedd o arian drwy werthu cyfranaliadau cymunedol. A dwi'n meddwl bod y gallu i wneud rhywbeth drosto ni'n hunain yn bwysig iawn, iawn. A mae cymuned yn gallu gwneud hynny os di ddigon clir be mae isio ac yn ddigon penderfynol o'i wneud o, efo pobl yn fodlon torchi llewis mwyn i'r peth ddigwydd. Ac wedyn, be da ni wedi gweld ydy bod cyrff swyddogol, cyrff sydd yn rheoli ffynonellau ariannol, yn gweld hwn fel rhywbeth maen nhw eisiau gefnogi a bod yn rhan ohono fo. Maen nhw eisiau rhannu'r stori a da ni'n falch iawn o'i croesawu nhw i wneud hynny. Felly, am un waith, dwi'n meddwl bod mudiadau cymunedol fel hyn yn gallu arwain y drafodaeth yn hytrach na disgwyl i bethau ddigwydd iddyn nhw mewn teimlad o dipyn bach o anobaith nad os ddim modd rheoli yr hyn sydd yn digwydd i'r amgylchedd o'i cwmpas nhw. Dim ond rhai enghreifftiau o gwaith gwych gymunedol sydd yn mynd ymlaen yn ein gwlad ydy hyn. Mae cymunedau yn cychwyn wneud y gwaith eu hunan, yn cychwyn gwneud o yn eu lle hunan a'r cynnyrch yna yn creu elw mwyn y gymuned, mwyn y planed, mwyn y pobl, mwyn y fenter. Boed hynny'r iaith, perchnogaeth at sedau, yr trefnidiaeth ac ar yr amgylchfyd. Mae wirioneddol cryfder ar y cyd.